Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur, Yüksel ve Barış Baktaş'ın sosyal medya hesaplarında fotoğraflardan kaldırdıkları belli oldu ve bu olay onların aralarının bozuk olduğuyla ilgili dedikodular çıkardı. Bakalım oyuncularımızdan bu gibi paylaşıma nasıl bir reaksiye gelecek, sizlerle yepyeni gelen haberleri paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?